Witam Was pięknie. Roztomili dzisiową wyrządzym o jednym chłopie, co już wnet do nas przyjdzie. To jest taki chłop, co ma na miano Mikołaj. I wiecie, dzisio Mikołaj to je obleczony w czerwone lunty. Ma na głowie taką srandowną czopkę. Je obleczony kapkę jak krasnoludek. I tego Mikołaja, co go znamy, co go dziecka znają, to nie ma ten prawdziwy Mikołaj, to jest produkt marketingowy. On się przez roki budował. Przyszedł do nas ten produkt kańsikej ze zachodu, a ten prawdziwy Mikołaj, co będzie miał święto 6 grudnia, to był ganz inszy człowiek, ganz inaczej obleczony i o nim bych wam chciał dziś kapkę wyrządzić. Jak macie radzi, to moi drzistani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dawno temu w Mirze, kany teraz je Turcja, mieszkał mały chłopiec. Na miano mu było Mikołaj, a był z przeogromnie bogatej familii. Jego tacik, a mama mudycki kupowali najlepsze bawidła, a najpiękniejsze oblyczki. Nigdy mu nie chybiało jodła, a to co jod było przeogromnie dobre. Mikołaj rod się dziwał na świat, co był kole niego, a szkrybił się, że insze dziecka nie mają tela wszystkiego co on. Na świecie w ten czas było kupa biedy, ludzie nie mieli jodła, byli niemocni, bo wszędzie były wojny, a woda. Wszędzie był wiatr, a ogień, to wszystko niszczyło, drzązgało wszystko dookoła. Jak się posięło obili, jak się coś i postawiło, to wnet przyszła jakosik Sumeryja, a to wszystko bulała. Synek długo myślał, czemu ludzie się nie mają tak źle, a wyszpekulirował, że Pombuczek ma na świecie tyle roboty, że nie ma czasu się starać o wszystkich ludzi naraz. Toż se wymyślił, że będzie pomogą chudobnym. Dycki jak szedł do kościoła, do świątyni, to brał pospołu ze sobą tela jodła, a bombonów wiele mógł unieść. Potem to wszystko rozdawał chudobnym dzieckom, a widział, jak były rade, że od niego coś ich mało wiele dostały. To były takie chudobne dziecka, że nie widziały nigdy ani bombona, ani żadnej takiej dobrej wiedzy, co on jadł. Tacik a matka Mikołaja widzieli to wszystko, a byli radzi, że mają takownego dobrego synka. Prawili, że urośnie na dobrego, a szykownego chłopa. Kiedy Mikołaj był już wielki, dostał po fotrach kupa grejcarów, złota, a wszystkiego. Uznał se, że tego tela nie potrzebuje, a zaczął to rozdawać chudobnym ludziom. O tym, co robił, a jaki je pobożny, ludzie rządzili w całej Mirze. Mieli go tak radzi, a tak miał wszędzie taki poważani, że go zrobili biskupem. Jednego razu Mikołaj szedł ulicą, a jako dycki dziwał się na ludzi w mieście. Naraz uwidział dwóch chłopów, co się wadzili. Jeden chciał po drugim, aż mu oddał grejcary, co ich pojczął, albo aż mu za ty grejcary, miasto tych grejcarów, swoją cerę. Grejcary miał oddać do rana, albo przykludzić swoją działkę, a ona miała iść na służbę. Czasu nie miał moc, bo słońce już zaczęło się chować za chmurami. Mikołaj poleciał do chałupy, chycił mieszek, co w nim nosił jodło dla chudobnych, a wciepał do niego roztomańte drogi wieca. Ze złota oryngle, pierścionki, łańcuszki. Kiedy już mieszek był pełny, wziął go, a zaszł pod chałupę tego chłopa, co miał zapłacić ten dług. Okno było odewrite do korząt, tuż chynął ten mieszek do postrzotka. Spadki szedł do chałupy rod jak fazol, że zaś zrobił coś ich dobrego, a pomógł Pombuczkowi pomagać ludziom. Mikołaj chciał się podziwiać na piękne cery chłopa, kiedy mu pomógł. Chcieli ich poznać, a i wojocy, co ich biskup niedawno wyratował. W czas rano chłop, co miał oddać ten dług, obudził się, a zaczął beczeć, że jego cery pójdą na służbę. Ale jak wlazł do izby, kane okno było odewrite do korząt, to nie mógł wierzyć temu, co uwidział. Na dłaszce leżało kupa wiecy ze złota,
strybra, a chłop nie wiedział, skąd się to wzięło. Wiedział Enytela, że Pombuczek się zlitował nad jego nieszczęściem. Stykło mu to, co by zapłacić dług, a i nawiano dla cer. A ty cery poznały tych 3 wojoków, co ich Mikołaj niedawno uratował. Pomboczek już od dawna się dziwał na to, jak Mikołaj pomagał ludziom, a przeogromnie się mu to wszystko podobało, bez mala. Wnet po tej nocy, kiedy Mikołaj pomógł chłopu, a jego cerom, Pomboczek go zrobił świętym. Biskup mógł dali pomagać ludziom, bo to miał najbardziej rod. Dostał chałupę na północy, kany cały rok spoczywo, a zbiero siły, co by we swoje święto 6 grudnia mógł rozwieść prezenta dla wszystkich dziecek na całym świecie. Dziecka na niego czekają, a dziwają się, z której strony przyjdzie. Jak kuwą Mikołaj przyjdzie, a dową jaki prezent, to se wspomnijcie, jako była jego prawdziwa historia. Jako była taka prawdziwa historia tego Mikołaja. Rostomili, Mikołaj je u nas, Rusi mają Dziadka Mroza, Czesi mają Jeziszka, ale wszędzie ten Mikołaj to taki symbol dobroci, symbol tego, że bymy se mieli pomagać, bymy se mieli robić dobrze na każdo, nie inny od święta. No a ten Mikołaj, niech on nie będzie produktem marketingowym, ale niech to będzie ten Mikołaj, co na ozajst ludziom pomogło. Rostomili, dzięki piękne za posłuchanie. Tu jeszcze taka pytka na sam koniec. Macie takie 2 obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest film, co się wam można spodoba, a drugi obrazek to jest subskrypcja mojego kanału. Dziękuję pięknie.